Mas faz a parada de mar, vamos colocar a música do mar. Tá tudo aqui. Conta mais, ele tá muito de ser. O Rada tá muito de ser, ele é o meu filho que tá com o pé. Ah, é porque ele vai fazer o capuceiro, Edu. O que dá agora pra lá? O que é a parte do outro negócio, tá bem? Né? O que é a hora de ver? Udah tu parah kerja, kalau kerja ni hendak parah tu, hendak pukul lagi tu, taruh tu dalam lagi je tu. Tu tu resun tu lah juga macam ni. Jadi hendak kata macam tu, kalau mampu. Mampu, udah tu. Kalau kira. Dehi na, mana itu video tu. Dehi orang kiri kau deh. Tiga isi. Shh, shh, shh.